Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 22 tarík August 2024, aijjar hóbor óilde, foila sátot uggwá Rohingya Siddafarar bura manúic azi giyé de, íbar onorar muntu foto házir goríyum. Íbare ossé zodi honikka zodi lobbot ói de gile, añí nombor di di, ei nombor kontak gorí tarár loi ekka dola goríba buli acá gorí. Ar añí yiántu zibá niki foto diyé, híbar nam óilde Nur Hussein, ar bafor nam driver Halu, Halu driver buli hoiyóre Siddafarar mare endilla maincé zane, ziyán niki eskul asé Siddafarar, yiánor dháke, zibá niki daktor Dilur gór asé de, yiánor dháke buli hoiyóre hoiyé. Ar híbar fuain kessú endilla Bangladecór mare farai goi, ar kessú ziyán niki ziyan tiyan asé ítara endilla Mongdu done ziyán niki Sairafara asé híkka giyé, kintu bafar honó hóbor battara nai de yiánolla buliyóre, íbar fuar torfóttun hás goríyóre, ekkán dorhás goijjé, honikka zodi endilla deké dói dói gile, lobba dói dói gile, nombor iín loi kontak goríyóre, Allar waste endilla malumat dibolla dorhás goijjé de yiánoré dahá giyé. Ar ehón Mongdur hálotor mare saá dói dói gile, ziín niki Rohingya ókkol gór sára bari sára óiyoré, thoónottún endilla gañr uzu giyé goi de asé, endilla din Mog bagi ókkol asé, ítara endilla zete Mongdur thoónor mare beca beci bom ókkol mar de híanolla buliyóre, ziyán niki endilla farar ziyán niki ful asé, fulor héttun faraito no diyóre Mog bagiye ehón rakí diyé de yiánoré yó zana giyé. Goto hailla bina ziyán niki gura ful asé yiánoré faraibólla buliyóre endilla entezar goillé yó Mongdur thoónor mare beca beci átiyar ókkol foronor zoriya duri mikká ma zaiyóre nizor zan ókkol basaiyum, honó dhilla firi óiyum en hoiyóre zargói. Ar hána finar modot ó honó mikká no faiyóre endilla gañr uzu zailé goi yó ítararé honó mikká loitto soitto no der buli hoiyóre endilla Rohingya ókkole hoór. Ar héçe bútore beca diya gura fuain, maiya fuain, bura manúic ziín niki ehón al zominor mare biza fura endilla zóror mare honó dhilla zindigi gorér hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar Mongdur thoónor mare endilla yiántun ze military council asé hítara fous ókkol beca beci aníyoré endilla Mongdur mare aró dhoóñr goríyoré Mog bagir loi mukabela gorí átottún Mog bagir héçe thoón zai no fare fán kucíc gorér buli hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki Y-12 buli hoiyóre jet plane asé, iín loiyóre beca beci hámla ókkol gorér, goni no fare fán endilla beca beci gorér buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, hítara híanolla buliyóre Mongdur thoónottún duri mikká ma zaiyóre endilla zaga loibolla kucíc gorédde yiánoré yó zana giyé. Ar Bangladecór mare ziín niki Rohingya ókkol aiccé, hítara endilla ódode lagatar zulum ottisarir mare asé. Ar ziín niki Rohingya asé, ítararé noiya hókumot, hás goríyoré interim government Javier Asuya zibá niki asé, ibáre Rohingya koumoré hás goríyoré hefazot goríbolla buliyóre UN or Secretary General Antonio Guterres or torfóttun noiya hókumot boinné de ibáre congratulation sa diyé de héçe fúañti fúañti hoiyé de yiánoré yó dahá giyé. Ar zibá niki Doctor Muhammad Yunus ehón interim government or boro asé de ibáre, zibá UN Secretary General Antonio Guterres asé híbar torfóttun endilla noiya hókumot boinné de híanoré añí tuáñraré kúci zahér gorír. Ar decór bútore sóiyi insaf fán ar beggín pabon gorédde endilla dimokresir uzu zai faredde endilla uggwá hókumot banaibá buli añí acá gorír. Ar ziín niki endilla zulum ottisari ókkol goijjé de, kotol goijjé de, híinor sóiyi insaf tuáñr hókumotor mare bonibó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki endilla Bangladecór mare zulum háiyore Bormattún Ruáingga ókkol sára loiyé, itaráre yó hefazot goríbolla buliyóre dorhás goijjé. Ar Ruáingga koumore furafur security dibolla hás goríyore gura fuain ókkol, maiya fuain ókkol, din homabadi, héndilla Ruáingga ókkol Bormár mazé zulúm hár hítara, endilla Bangladecór héçake aitó saádde ítarareyó endilla moutor mukór mazé wafes node feçaibólla dorhás goijjé. Ar Bangladecór mazé ziín niki hom abadi koum asé dé ítarareyó sóiyi insaf ar protekcon dibolla buliyóre dorhás goijjé dé yíanoreyó dahá giyé. Ar ebbar ziyán niki South Korea asé, ítarar torfóttuno kemor mazé hána finar modotolla buliyóre 10 miliyon foijjonto dholar endilla modot goijjé hoódde yíanoreyó zana giyé. Ar ziín niki héndilla kemor mazé Ruáingga ókkolóre hána finar modot goto bosór homai félai di híinoré ehón WFP ttún ódode ekzonor fisé mace 12 dholar foijjonto endilla barái diyé dé yíanoreyó zana giyé. Ar híanolla buliyó ziín niki host community asé ítara kissú háñsoroto gorédde yíanoreyó dahá zar. Kintu goto hailla ekkán bicí hotornak mabala óiye. Goto hailla héndilla binna 8, 8:30 baze dé hétukkúnor mazé ziín Bangladecí ókkol héndilla APBn fulic miliyóre ziyán niki Noyafarar register kemp asé yíanor mazé héndilla zaiyóre Ruáingga koumoré héndilla hámla ókkol goijjé. Ar héndilla hámla ókkol goijjé dé héçe maiyafuain ókkol, burafuain ókkol, bura manúic ókkol héndilla beca bicí zohóm háiye dé héndilla video ókkolor mazé dahá giyé. Ar héndilla héçe ziín niki dhaktarhánat baade hána finar modot gorédde WFP yó asé dé híinor mazé héndilla zadde Ruáingga aza gorédde ziín niki pablik asé, ítarareyó ziín host community Bangladecí asé, ítarar torfóttun mara dóra gorédde yíanoreyó hóbor faa giyé. Ar hálot iín kiyólla óiye héen goddé di gilé ziyán niki kemp 16 asé yíanor mazé héndilla ziín niki Arusur fuain odda ziín APBn fulic asé ítara miliyóre 200 foijjonto zaiyóre héndilla keme keme baca baca báñgi félai ziín uán yían asé dé híinoré hári loi daháti gorí héndilla beca bicí Ruáingga ókkol dóri félaiyé ar kissú héndilla mari félaiyé hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar héndilla andá sandá beca bicí guli ókkol solonor zoriya héndilla ziín Bangladecí ókkol asé ítarayó zohóm óiye dé híanolla buliyóre tará Ruáingga ókkolor áñtiyar dóijje dé faáti ókkole maijjé buli hoói tará agagura hóbor ói giyé goi. Aró fúañti fúañti ódode Bangladecí tin zon ziín niki register kemor mazé daháit Ruáingga ókkol asé, ítara tin zon Bangladecí dóri kidnap goríyoré murar bútore gólai félaiyé, héçe bútottún ekzon héndilla honó dhilla goríyoré dái faijjé dé híbaye arekbar host community ziín Bangladecí nojuwan fuain ókkol asé ítararé information donor zoriya hítara laçí cuça loi niyóliyóre Ruáingga ókkolóre ze zettú fare héttu héndilla saiyóre mara sára gorédde yíanolla buliyóre ehón kemp héçe beca bicí hálot hóraf ói giyé. Asolot mare mabala iín óiye dé hottún kiyór zoriya keén óiye dé iínoré hár uggúa Ruáinggattún honókka dá react gorónor agottún ar Bangladecí host community ókkolóre hosúri donor agottún beggínottú báfi sintiyóre mabala iín kiyólla óiye dé. Kiyólla hoilé Bormár mazé yó héndilla Ruáingga ókkol lagatar zulúm ókkol hár ar héndilla thaimor mazé gura gura fuain ókkol, beçiain ókkol, mora mora lac ókkol soror mazé bácer ar héndilla kissú Ruáingga ókkol de Bangladecór mazé sára lorgái héndilla hálot iín Ruáingga iínoré héndilla hefazot nogoré fán, goitto node fán. Ar Bangladecí ókkolóre Ruáingga koumor hélaf ducmon banaibólla buliyóre ziín niki daháit asé, ítara naki nize baze plan banaiyóre goijjé dé, naki taráre oinno kiyé thiañ diyóre gorábaiyé dé, yíanoré saik goríyoré, hás gorí Bangladecór hókumotottún niyalaiyóre dahónnan zorurot ar zeén tará héndilla zimmadar asé híinor ítararé hámaka sáza donnano zoruri. Ar APBn fulice é daháit hítarar fúañti kiyólla héndilla kemor mazé zaiyóre daháiti goijjé goi ar guli solaiyé goi, iínor babote hás gorí Bangladecór militarir torfottún kanuni torika loiyóre saik gorónnan zoruri buli hoiyóre Ruáinggar murubbi ókkole hoór. Ar Ruáingga koumoré Bangladecór hókumote moribár cómot endilla sára diyé dé híanolla buliyóre Ruáingga koume beca beci cúkuriya gorér, kintu fúañti fúañti ehón zibá uggúa niki host community re ducmon banaiyóre hókumotor yó ducmon banaibólla kucíc gorédde, mazóttu ziín niki endilla game kéladde asé, kemor mazé endilla fózzat foida goríbolla kucíc gorédde hodún, filuk asé de iínoré hókumotor torfottún ar Ruáingga ókkol miliyóre niyalai ítararé kanuni torika loiyóre sáza dónnan beca beci ehón zoruri óigiyoi goi de yíanoré yó zana za. Ar endilla mamala iínoré naki Mog bagiye gorá báiye, naki Bormar hókumote gorá báiye, naki endilla dahait faáriye goijjé moncá mozin, iínoré saik gorí, hás goríyoré Ruáingga ókkol Bangladecór héttun oinno mikká zaibolla buliyóre kucíc goré fán yáto kemor mare ehatkana cánti óiye de híinoré aró gorom goríyoré Ruáingga koumoré lagatar zulumor mare ar tarár dahaiti lutmar ziín niki ham asé iínoré jari rakíbolla kucíc gorédde né, yíanor babote hás gorí Ruáinggar nojuwan, Ruáinggar yut ókkol beggúnottú mamala iín kiyór zoriya ódde iínoré saik gorí zibá niki zimmadar asé híbaré kanuni muúntu loi zaiyóre héndilla ekcon loonnan Ruáingga koumottú yó ar Bangladecóttu yó hókumotor zimmadar ókkolottu yó zorurot óiye de yíanoré yó dahá za. Ehá ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecór mare asé, hítara wafes zai no fare fán endilla Mogor torfottún bódilla kucíc gorér, ar endilla Bangladecór mep ókkol dá golot goríyoré, Arkanoré dá golaiyóre, héndilla banaiyé de yíanoré yó dahá giyé, yáni zaga yíanor bútore fózzat hótom no fán, lagatar fózzat ókkol sole fán, endilla kucíc ókkol yáto militariye yáto dahait faáriye gorí fare buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé, itará gura gura fuain, baicca baicca endilla kotol gorér. Ar ziín niki military councilor family ókkol asé, itaráre dá kotol gorédde yíanolla buliyóre Mog koum Borma oinno zaga ókkolor mare asé de hítararé dá saik gorí gorí niyalai Mog bagi loi taalukat asé né nái, Mog bagiré saport goré yá, Mog bagiré tiañ foicá modot goré yá de, endilla beggúnoré Borma agagurattún tuaibólla ziín niki military council asé hítara, ziín niki military councilor Sarapa Appuye ziín niki asé, Saipeiye ya Luncoiye zibá niki Sarapa buli hoiyóre asé, itaráre hás goríyoré zimmadari diye hoódde yíanoré zana giyé. Ar hítara ziín niki military intelligence ziín niki asé, itará Yengungot, Mandalay, Naypyidawt baade ziín niki zaga ókkol asé iínottún Mog bagir loi taalukat goré de, Mog bagiré information de de, Mog bagiré hána fina lla buli tiañ foicá modot goré de, ar saport goré de, endilla post ókkol goré de, híinor babote hás goríyoré malumat loibolla Arkanor mare foijjé de héndilla Sarapar zimmadar ókkoloré zimmadari diye hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar Arkanor mare zimmadari foijjíl de Théyemu, dui lombor Bomuji Kimowin hoóde itaré endilla zimmadari di dectí ammare Mogor zedún niki miyune ókkol asé itaráre sai saiyóre tholong goríbolla buliyóre endilla zimmadari ókkol dedde yíanoré yó zana za. Ar Mog bagiye tará ziín niki crime ókkol goijjé, iínoré tarár uzu no fore fán ar fact endillattú endilla, endillattú endilla buli hoi hoiyóre noiya noiya nathok hás gorí diyé de iínoré. Zibá niki 5 tarikká Mongdor mare Ruáingga ókkol dáibolla soro hañsat foijjé de, ítararé bom maijjé de híinor babote duniyai zettót dórer, ítara independent researcher ókkol dola goríyoré tará uggwá report niyalaiyé. Añí híbare onorár muúntu areggwá video mare házir goríyum, kiyólla report híba mare 15 page ola duniyar muúntu English or mare niyalaiyé. Añí onorár muúntu házir goríyum hín incállah. Añí onorárttún eddúror mare bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.